Maiv Kab thiab Maiv Vaj, neb qhov chaw tso zis nyob qhov twg os? Ho yog, es koj tuaj ua tuaj nug qhov chaw tso zis xwb, wb qhov chaw tso zis yam tsis ntawm no mog Maiv Vaj yom. Yog kawg mas, ntuj, Xav Nrov, koj tuaj zog koj tuaj nug qhov chaw tso zis xwb. Tsis yog Maiv Kab thiab Maiv Vaj, neb txhob nkag siab yuam kev, kuv twb yog hais tias kuv dim dim zis, kuv nug neb seb neb qhov chaw tso zis nyob qhov twg, kuv xav mus tso zis xwb os. Cas peb hnub no nyob tsev nyob tsev tsis khoom mus tham hluas nkauj li. Ob niag hluas nkauj puag hnub ntawd tham ib zaug ntawd tsis tau pais li, nyob cas ne. Ntshe rov qab pem tham Maiv Kab thiab Maiv Vaj nkawd dua. Hnub no dab nyob kawg, ntsis pauj ntsis no kom khwv zog tso mam li mus seb. Maiv Vaj, koj paj ntaub ua ntev tag mus, xyoo twg koj mam laib hnav, koj twb tsis rau siab li. Ua yog kuv ces hais tsis lam muab cov tawm tso ntawd xwb os, niam tau hnav nyob na. Tej paj ntaub no ces laj laj nyob es lam muab coj los ua xwb os. Ntuj, yog ua si ces kuj txhob nkim sij hawm kuj mus ua zog vaj. Maiv Vaj tsis nco qab, noj mov tsis nco qab hu koj li os. Ntuj, cov no yus no nim muaj twg yuav yus mus ua zog na. Ho yog kav liam kom tsij noj, twb noj lawm. Maiv Vaj, yog koj tsis noj ces kuv noj tag kuv nqa coj mus ces koj nrog kuv wb mus ua peb cov teb zaub es kuv thiaj tsis nkees nkees ua. Ob peb hnub thiaj li coj pem muag. Mus ces mus xwb mas. Es koj noj mov tas ces nqa mus ces tuaj mam pais. Koj txawm kuv tuaj mam pais. Ub, txhob mas, txhob mas Maiv Kab, Xav Nrov tuaj txog ntawd na. Ub, txhob sav, kuv nqa kuv tus zaub pem cia tso. Ub, niag Xav Nrov ntev tuaj dab tsi ne, cas hnub no pom nws tuaj tshwm ntawd ne. Tuaj los Xav Nrov. Yuav tuaj koj. Nkawd nej nyob xwb los? Peb nyob xwb os, peb nyob ua paj ntaub xwb, nej tuaj pab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab, txhob txwm tuaj nrog nej nyob tham ua si xwb os. Cas ob peb hnub no xwb tsis tau tuaj, cas Maiv Kab thiab Maiv Vaj nkawd zoo sim khwv lub tswv yim ua seb. Maiv Kab thiab Maiv Vaj, neb qhov chaw tso zis nyob qhov twg os? Ho yog, es koj tuaj ua tuaj nug qhov chaw tso zis xwb, wb qhov chaw tso zis yam tsis ntawm no mog Maiv Vaj yom. Yog kawg mas. Ntuj, Xav Nrov, koj tuaj zog koj tuaj nug qhov chaw tso zis xwb. Tsis yog Maiv Kab thiab Maiv Vaj, neb txhob nkag siab yuam kev, kuv twb yog hais tias kuv dim dim zis, kuv nug neb seb neb qhov chaw tso zis nyob qhov twg, kuv xav mus tso zis xwb os. Twb yog kuv ntsia pem ntsia nrad tsis pom neb chav dej nyob qhov twg, kuv xav siv neb chav dej kuv thiaj li nug neb li ntawd xwb, es neb txhob nkag siab yuam kev kuv mas. Peb niam muaj chav dej na, thaum twg no peb noj npawg ib ces peb mus deb os, yog thaum twg peb noj npawg ob ces peb mus tom tej tuaj zog tuaj tsev tod xwb a. Cov txiv no niam tso zis nyuaj cas na, ncaj qha tej laj kab twb ces tso tsuag mog, tseem nug peb li chaw tso zis. Es ob tug muam, neb tias nab npawg ib na, kuv tsis nkag siab li, nab npawg ib yog dab tsi, nab npawg ob yog dab tsi na? Cov neb hais lus kuv tsis to taub neb li os. Ntuj, Xav Nrov, nab npawg ib ces hais tsis yog tso quav xwb mas, nab npawg ob ces tso zis xwb. Es Xav Nrov, koj nug tsuag ntawd koj mus nab npawg ib los nab npawg ob na? Yog koj nab npawg ib ces mus puag nram koog hav tauj nrad. Nab npawg ob ces mus tom peb txog tsev tod mas, txiv neej tso kiag tej pem no qhov twg tau li. Yog mas, peb ces yog tias mus nab npawg ib ces mus deb deb puag nrad xwb os. Ub, deb luaj li nkawd. Kuv muaj ntsis mob plab thiab ces kuv mus tom tsev os. Lwm zaus kuv mam tuaj nrog nej nyob tham pem ua si dua. Ua ntawd ces mus koj tuaj Xav Nrov. Ces koj mam mus na. Maiv Vaj, niag Xav Nrov ntawd nug tsis nug tias yus mus tso zis qhov twg, nug kiag yus qhov chaw tso zis, kuv tsis teb tias ntawm no no xwb. Yog mas, nws hais lus twb tsis hais kom tag li, thiaj rau wb to taub yuam kev ntag mas. Tam li Maiv Vaj, muab paj ntaub cia peb mus, peb mus ua zaub. Ntawd mas, tshav twb ho tsaus ntuj thiab ces ua tsis tau zaub thiab. Nqa paj ntaub mus cia koj lawv qab tuaj. Kab thiab Maiv Vaj nkawd tias nkawd tso tsi nyob rau pem qaum tsev xwb no. Sim mus saib soj. Tej zaum qhov no ntag, ntub ntsuav xwb, twb tsis los ntxiag tej qhov no ntag. Ub, ntub ntsuav qhov no tej qhov no ntag. Ub, tsw zoo ntxiag xwb thiab. Txhua tag kis ntxiag qhov no ntag nkawd. Ub, av qeej qees xwb ntag. Ab, nkawd tuaj txog ntshe nkawd zaum ntua no. No ntag. Ub, luag hais tias yuav poj niam kom xaiv neej xaiv tsav no ces yog yus ntag lauj. No xwb. Kav tsij tsam nkawd los pom. Ub, pom chaw no ces tag kis mas tuaj ntxov tuaj nyas. No xwb. Tam sim no cas lig li lawm, sawv lig li. Tsis tam sim no Maiv Kab thiab Maiv Vaj nkawd twb tso tsis tas os. Tam sim los mus seb, tseem tsis tau tso. Yog ntag. Nyob qhov no ntsia ntsoov no nrad xwb nkawd tuaj zaum tso tsis pom xwb xwb. Kuv tuaj lig dhau, twb tuaj tso tas tsis tau. Tav no twb tuaj siab tshav, ntshe kuv tuaj tsis ncav tso tag. Kav liam mas, ua siab ntev ntev pliag rov qab tuaj xwb. Ua, tuaj nrad sab, tuaj thiab. Ua, haib tiag tiag li. Tej laus hais tias yuav poj niam kom xaiv neej xaiv tsav no, xav mais no yog xav mais tshiab lawm xwb ces xaiv li no xwb ntag. Yus xaiv poj niam xwb tsis tas xaiv neej xaiv tsav li. Haib tiag tiag, zaum ntsej puab dawb paug nrad xwb ntag. Haib tiag tiag. Kav liam lwm zaug tso. Yuav no xwb mus tsev ces kav liam. Lwm zaug tuaj nrog nkawd tham ua si.